Y así es como trabaja mi aspiradora Homeka. La puedo hacer más chica, la puedo hacer más alta según sea mi necesidad. Es una aspiradora que tiene mucha potencia, tiene doble poder de succión. Puedes aspirar perfectamente lo que es cereal, granos de arroz. Y otro punto importante, llega a espacios muy chiquititos ya que su mango es totalmente ergonómico, por ejemplo, debajo de una mesa. Se enciende, se apaga fácilmente, tiene dos velocidades y me ha permitido a mí, por lo menos, limpiar mis escaleras sin ningún problema, porque no pesa nada. Llego a los espacios más chiquiticos, por ejemplo a las esquinas, cuando utilizo una de las piezas adicionales que trae. Espero que te guste, está en descuento en estos holidays. Bye.